Mira p'acá, Álvaro, lo que nos prepararon. Estos de PlayPresta, ya cómo son. Vaya plató nos pusieron aquí, Naiara. Y les cámares, mírales. Y estos son los cámaras también. Vaya cuadro. Vaya cuadro. ¿Quieren que demos les campanes así? Sí. Vaya cara tienen. Y sin maquillaxe, ni vestuario, ni nada. Ni vestuario, ni nada. Nada. Bueno, pues vamos a ver un resumen del Play Presta d'esti añu. Nesta nueva temporada de Play Presta voi contavos dellos casos de desapariciones reales que meten bastante mieu. Yo voi davos unos tips pa pasalo teta, teta. Bien llegaos a un nuevo capítulo de Alma de Lloca. Entamamos por un que socedió en Ñavidá. Bueno, pero nun hai nome pa la sección, ¿no? Buenes, ladies. Es d'histories, yo creo que guapes, que mos presta cuntar y que mos presta enseñar. Bones tardes a toos, rugbillacio. Mui bones. Mui buenes y bienveníos y bienveníes a un nuevu capítulu de La Cla Invisible. Sí, sí, ya llegué. Bueno, esto nel centru centru non ta, ¿eh? Ai, voi potar otra vez. Güei vamos terminar con tolos pasos necesarios pa veyar cualquier xota. Salir de día, que la nueche ye mía. Bueno, vaya conxuntaos que venimos, ¿non? Dígotelo yo, nin que lo hubiéremos planeao. Esto de tener estilismu, lo que tien ye que tenemos que pillar lo primero que tenemos por casa, sí, y ponelo como cuadre pa venir a grabar les campanaes, porque si non, ¿esto qué ye? Yo hasta última hora, tuve ahora cosiendo esti pantalón, vaya guerra que me dio. Dióte guerra, normal. Y que pal siguiente añu, yo esijo estilista. Sí. Mui mal. Decepción total. Bueno, Naiara, quédennos pocos minutos ya. Yo que tú, diba dedicar un poquitín a ver qué ye lo que hai per equí en esti plató que nos mangaron. Porque yo espero que tener les uves les 12, porque, a ver, vamos a contar. Sí, a ver. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete. Yo les míes tán, pero son un poco grandes, ¿eh? Encima deben tener con pepita. Pepita, ¿eh? Les míes tamién. Nada. A ver esto. Que hai un pa cada un. Menos mal que pusieron dos. Menos mal que se acordaron, anda, porque si no. Voi dicite, vaya ruino que ye. Esto debe ser lo más barato que pillaron per ahí. Lo más barato. Sí. A ver qué tenemos por aquí. Yo nun debo tener ni matasuegres. Esto nun sé pa qué ye esto. Ah, pues sí, mira, me funciona. Pues el mío nun suena. A ver esto. Bueno, el gorretu esti ta guapu, ¿eh? La verdad que sí. La serpentina, bueno. A ver qué más hai, yo. Mira. Venga, ¿y esto qué ye? Pa brindar. Encima empezó Naiara, ¿esto qué ye? ¿Nun te parece un poco triste? Nin sidra al gaiteru, nin nada. Nada, encima empezó esto. Nada, ye lo que hai. Nada, y encima hai estos regalos aquí, yo no sé cuánto tiempu llevarán aquí ya. Pa quién son, pa quién no son. A saber. Nada. Vamos, despierta, María, que ta llorando el to neñu. Da-y de mamar que tien fame. Canta-y suavín que tien sueñu. Pon-y l'albarda a la burra, vamos marchar d'esti pueblu que nos lu quieren matar y yo nun quiero perdelu. Ye xuiciu de Dios y vien a enseñanos un mundu meyor. En el portalín de piedra taba María y ya queda mui poco, Naiara. Vamos, en casa, ¿cómo lo tendrán? ¿Tarán preparaos? Tienen que tenelo too preparao, ya queda nada. Yo que tú diba dir echando ya esto que nos pusieron aquí, esta bebida, que no sé cómo lo definir. No sé qué ye. Vamos a echarlo, anda, pa brindar por lo menos tú y yo. A ver, mira, encima, la tapa esta moderna que nun se quita. Garra tú esta pa allá, venga. Esti vídeo nun lu patrocina Sidra El Gaiteru, pero si quieren, saben ónde encontrame. Calle Valle Vallina y Fernández, númberu 7. Por vosotres, lady. Bueno, xente, en casa, ¿cómo tais? Aquí ya Naiara y yo ya tamos preparaos con les uves. Contémosles y todo, porque nun vaya a ser que Que nos estén engañando. haya 13 o 11, quién sabe. Y lo que nos dimos cuenta ye que tán con pepita y eso nun mos presta. A ver si os la quitamos, porque igual nos afogamos. Y en casa, cuidadín con lo de les uves y les pepites, porque ye peligroso. Vienen tres reyes magos per xunto al ríu. Vienen tres reyes magos per xunto al ríu. Vienen dende mui lexos, muertos de fríu. Van caminando per un camín, van entrugando por un rapacín. Van caminando per un camín, van entrugando por un rapacín. Unu yera mui vieyu, otru medianu. Otru yera buen mozu, yera asturianu. Van caminando per un camín, van entrugando por un rapacín. Van caminando per un camín, van entrugando por un rapacín. El más vieyu de toos dixo temblando: Si nun llegamos pronto, vamos xelanos. Van caminando per un camín, van entrugando por un rapacín. Van caminando per un camín, van entrugando por un rapacín. Entonces el más mozu dixo mui seriu. Entonces el más mozu dixo mui seriu: Aguanto bien el frío por ver al neñu. Van caminando per un camín, van entrugando por un rapacín. Van caminando per un camín, van entrugando por un rapacín. Bueno, Naiara, ya queda, ya tamos a piques de terminar esti añu 2023 y de que entre el 2024, yo que tú, vamos a enmascaretanos con esto que nos hicieron aquí, que ye bastante ruino, la verdad, mira, se ta roto. No. Pues esto ya no lo pongo. Vamos a enmascaretanos, a ver, ¿qué es lo que tenemos por aquí? Con esto que saquemos antes. Con un globo que voi hinchar y vamos lanzalo, ¿o qué facemos con el globo? ¿Lancémoslo o qué? Sí, home, sí. A decorar un poco. Nun se hincha antes. Bueno, a ver por dónde lo metemos. Bueno, mira, yo el mío globo voi dexalo aquí. Dempués pisámoslo, explotémoslo, o lo que sea, cuando entre l'añu. Y esto que ta roto, tamién, pal suelu. A ver qué más tenemos. Bueno, yo con les gafes estes pa dar subes, ¿o non? Igual me agobien un poco, ¿eh? No, nun veo. Con esto yo nun veo. O retu esti. Ponlo, ponlo, porque el mío ta roto. Y a ver, mata suegra, esti funciona, me parece. Esto por lo menos funciona y ye de calidá, ¿eh? Más que el gorretu esi. Bueno, nada. Yo que tú, Naiara, que no. Y además ya tamos a piques, a piques d'entrar. Bueno, y agora vamos a explicar pa en casa, porque siempre nos liamos, cómo ye esto de les uves. Y además Naiara esti añu trae una innovación. Con la pandereta, Naiara, ¿qué ye lo que vas a facer? A ver. Pues primero va el carrillón, que suena como un redoble de tambores de toda la vida. Exacto. ¿Y dempués qué va, Naiara? Los cuartos. Que nun se comen les uves nos cuartos. Alcordaivos, les uves son más tarde. Primero son los cuartos, que ye pa escuchalo namás. Que son cuatro cuartos. Y dempués ya son les campanaes. Les campanaes, les uves, cuando hai que comer les 12 uves. Les 12, nun pueden quedar ni una por encima, ni una por debaxo, ni nada. Hai que comeles toes. Sin afogase, claro. Del 2023 ya nun se puede falar porque ya ta a piques de terminar. ¿Qué ye lo que esperes tú, Naiara, pa esti 2024? Pues lo primero de todo, mucha salú pa toos y pa toes. Eso ye esencial, ¿eh? Esencial. Y dempués, pues bueno, que l'añu 2024 nos traiga la oficialidá. Home, sí, ye verdá, ya será hora de que llegue. Sí. Y nada, paciencia. Naiara, Naiara, prepárate, que parece que empieza ya esto. Vamos allá. Venga. Voy a agarrar les uves porque tú si estás tocando nun puedo, nun puedo estar todo. Los cuartos, ¿eh? Qué nervios. Preparaos en casa, ¿eh? Cero. Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va. Y ahora las campanadas. Ya estamos en 2024. ¡Ole! Bien llegaos a esti 2024, toda la xente que ta en casa viéndonos. Bueno, en casa. ¡Feliz añu! Feliz 2024 pa toos. A celebralo, pasailo guai y baillai muncho.